Ikan pesut dalam lemari, ikan berot di lubang gasir. Apa maksud abang pada datang kemari bererot-erot kayak kereta langsir? Waduh, bisa aja nih si abang. Pergi ke kota lewat Pekojan. Makan buatep setengah mateng. Biar kate suasana hujan. Nih Bang Ridwan pasti bakalan datang. Itu, Bang, namanya abang udah janji memang wajib datang, Bang. Iya, Bang. Iya enggak? Paling enak ngerujak buni. Jangan lupa sekep di atas jerami. Niat ayah sama rombongan datang kemari, barang betul yang paling pertama adalah bersilaturahmi. Kan silaturahmi emang disuruh di umat kita turu-turu. Emang itu ajaran Nabi dan guru kita suruh supaya kita jangan pada keliru. Oh, kagak salah lagi, Bang. Silaturahmi emang disuruh, tapi jangan cuman Lebaran. Emang itu yang guru kita suruh supaya kita semua jalin persaudaraan. Saya matang beli borongan di pasar hidup banyak berlimpah. Ayah datang sama Bang Muhammad Ridwan berserta rombongan mau nganterin untuk menikah.